Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба ас еиԥш амассатә информациа ахархәагақәа рнапхгаҩцәа рҟны апресс-конференциақәа мҩаԥигахьеит хынтә. Уажәтәи азкын ҩышықәса ирылагӡаны анапхгара ирылшаз, ирылымшаз, иара убасгьы ареспублика аҩныҵҟатәии адәныҟатәии аполитика. Атәыла ахада иҳәеит иара изы иарку атема шыҟам. Сгәы иаанагоит, ҳарҭ ҳцәажәара гәаартыла иҟалап ҳәан, ҳаԥхьаҟа ишьҭоу аусқәагьы ҳрылацәажәап, иҟаҵатәу, иҟаҳҵахьоугьы зегьы абарҭ азҵаарақәа гәҭыхас ҳажәлар ирымоу. Атәыла ахада аиааира ажәлар ирыдныҳәало иазгәеиҭеит, уи амш ҟаларц азы аԥсадгьыл ахьчара рхы шақәырҵаз зықьҩыла иара аҵеицәеи, хатә гәаԥхарала аибашьраан иҳацхраауази. Аиааира амш ҳазааигәахоит. Иахьа ҳақәҭнықалақь анҭаарцәыз иамшуп. Абри нахыс ҳхы хан аиааирахь. Иҭахеит ирацәаӡаны ҳаҷкәынцәа, аха ҳажәлар еиқәхеит, иахьа ҳҳәынҭқарра аргылара ҳазҿу аҟны, дара ирыбзоураны, дара ирылҵшәаны иҟалаз усуп, сгәы иаанагоит, абри зегь ҳхамыршҭыкәан, ҳаԥхьаҟа имҩаԥаҳгаша аусқәа рацәоуп, зегьы ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш, аиааирагьы амш иааиуагьы шәадныҳәалазаат, абзиарақәа шәымаз зегьы. Амассатә информациа ахархәагақәа рнапхгаҩцәа рызҵаарақәа рҭак ҟаҵо Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, ҩышықәса ирылагӡаны аекономикатәи, асоциалтәи зҵаарақәа рыӡбараҿы аиҳабыра ирылшахьоу шмаҷым, аха ишыҟоу изхьымӡацгьы. Ҳара аҳәынҭқаррахь ҳаннеиуаз, даараӡа ирацәан ҳгәы иҭаз. Иҳалшоит ҳәангьы ҳгәы иаанагон, иахьагьы иҳалшоит ҳәан сгәы иаанагоит, агәрагьы згоит ишҳалшо, аха зегь рыла аиааирақәа угоит ҳәан ианыҟамлогьы ыҟоуп. Ҳазхьӡаз ыҟоуп, ҳазхьымӡазгьы ыҟоуп, аха ҳҳәынҭқарра даҽакала иаҳа еицәахеит ҳҳәартә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟаӡам. Атәыла ахада иазгәеиҭеит, сынтәа ареспублика аҟны аекономика аганахьала аусқәа реиҿкаашьа ҳаԥхьаҟа агәыӷра шунаҭо. Зегьы агәра ргартә иҟалеит, ҳара ишҳалшо, ҳара ҳхатәы џьабаала, хатә ԥара рҳаны, ҳҳәынҭқарра аргылара амҩа ҳшықәу. Иахьа аусӡбарҭақәа рҿы ҳара ҳџьабаала иҳарҳаз аԥарала руалафахәқәа ашәара ҳаҿуп. Уи маҷӡам. 70 000 рҟынӡа ауаа иахьа ауалафахәы роуеит. Абарҭ амшқәа рыла иаҳаркит акредит уал иҳақәыз аԥара, абри ашықәсатәи иаҳшәараны иҟаз 310 миллион аԥара акредит уал иҳақәыз ҳшәеит. Аиҳабыра реилазаара аԥсахра азҵаара далацәажәо Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, ари аус аҟны ибааԥсу акгьы шимбо, аусура ишадырԥхьало ззанааҭтә дырра ҳараку аминистрцәа. Адәныҟатәи аусқәа рминистр имаҵура анаанижь анаҩс иҟаиҵаз аҳәамҭа аҭак атәыла ахада иазгәеиҭеит, дызлацәажәаз азҵаарақәа рзы изыхәҭоу аусбарҭақәа иахьынӡаиашоу ашьақәыргылара ишаҿу. Аинформациа координациатә центр аиҿкаара азҵаара аҭакс Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит, раԥхьа Аԥсны анапхгара ирыдгалаз аиқәышаҳаҭра апроект аԥсахрақәа акыр шалагало. Аоппозициатә блок еиднакыло имҩаԥыргаз аконференциа аҟны иҳәан, октиабр азы Аԥсны аинтерес зҵоу ахҭысқәа ҟалараны иҟоуп ҳәа. Уи атәыла ахада дышԥахәаԥшуа ҳәа ишьҭыхыз азҵаара аҭакс Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, аҳәынҭқарра аҩныҵҟа аҭагылазаашьа аруадаҩра аӡәгьы азин шимам, изыхәҭоу аусбарҭақәа ари азҵаара ишахылаԥшуа. Атәыла ахада убасгьы иазгәеиҭеит, иааиуа ашықәсазы иазгәаҭоу апарламенттә алхрақәа уаанӡатәи асистемала ишымҩаԥгахо, алхрақәа рзы азакәан аԥсахрақәа ралагалара иахьахьымӡаз аҟнытә. Урҭ алхрақәа раан абжьыҭара азин ыҟоуп ажәытәтәылоу шәҟәқәа рылагьы. Аоппозициа ахаҭарнакцәеи Аԥсны анапхгареи реимадара шԥаҟоу ҳәа азҵаара аҭакс Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, иара идҵала аԥыза-министр Беслан Барцыц аицәажәарақәа шымҩаԥигаз дара рхаҭарнакцәа алархәны. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба апресс-конференциаҿ убасгьы рҭак ҟаиҵеит ажурналистцәа ишьҭырхуаз егьырҭ азҵаарақәагьы. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра.